Evet arkadaşlar, bugün yine Crash Royale oynuyoruz. Bu arada güzel bir sandık. Ah be, 5 olurdu ya. Neyse, iyi bu da. Oo, oy, iyi, 8. gün çok iyi. Bak, 8. gün bunu birlikte açarız. Şimdi en son biz şey yapıyorduk, böyle rastgele testleri alıp yapıyorduk. Son kez yapalım. Ya bu iksir golemi gelirse yok. Tamam. Bu deste de çok iyi değil ama neyse. Olur. Bu yani biraz iyi. Çok kötü değil de iyi. Şimdi bol şans diyelim, avucumuzu yiyelim. Sonra şuradan prens atalım. Ah be, bir tane vursaydık keşke orada. Kötü başladık ya. Hep kaybedeceğiz gene galiba. Kaybetmeyiz ya. Arkası cellat. Hayır ya, bir tanesi nasıl değmedi orada? Hadi. Vur lan. Dart Goblin atacak galiba. Tamam. At oraya deprem. Allah'tan kuleye atmadım son saniye. Hayır ya, hayır. Kötü oldu. Tamam. Çok sıkıntı yok. Kulübe gittik mi? Yok, dikmiyor. Daha biraz iksirimiz de olsun kardeşim. Bak, bizim şuraya, bak tam şu hizada bir tane atmamız lazım. Sonra şu taraftan da alacağız. Attım. Abi ya, dalamadık ya. Hadi be. Deprem. Şu küçüklerin, kurundelerin hepsini alır. Deprem neredeyse. Hayır ya. Adamın bir sürü evrimi var. Hayır. Ya hayır ya. Nasıl ya? Ya bir de öbür videolar şey oluyordu ya bende. Belki öbür videolarda ses yanlışlıkla gidiyor. Ses açmayı unutuyorum hep ya. Hadi. Hayır ya. No. No. Hayır ya. Çok kötü. İyi oyunda. Oğlum orada şey gelmeseydi alırdık bence ya. Gitmeseydi. Tekrar girdik ya. Orada olmasaydı yapardık. Ne alırdık. Şimdi bir şey. 3 olmuş şu an. Şimdi devam edelim. Bu çok iyi değil ya. Çok fazla kaybetmeye başladım. Bol şans. Kocaman makine atalım bir tane. Hadi. Hayır ya, hayır.
Tamam. Tamam aldık ya. Çok alamadık da onlar bizden daha önce. Yani abi şu kalem Allah'tan onlardan daha önde. Bırakalım gidermiş bir şekilde. Oy son saniye. Çok iyi deste değil gerçekten. Kötü bence. Bence ultra efsanevi kötü. Allah kahretmesin ya. Allah'ım. Of. Yeter ama ya. Donun. Donun lan. Hadi lan. Olsun lan. Onu da attı. Onu bile alamıyorsunuz ya. Oğlum ya. Neden ama ya? Ya şey mi girsem ya? Bu maçtan sonra gireyim. Şimdi ben maç sonra hani bir tane etkinlikler gibi şeyler vardı ya. Ona geçeceğim. Bunu salacağım. Çünkü bir şey yapıyoruz. Balon atacağım sen. Hayır ya. Ya şövalye attım. Allah aşkına ben orada onu mu atacaktım yani. Aslında ben orada onu mu atayım? At. Hadi. Hayırlı be. Oldunuz be hayırı. Hemen bilerek açtım. Çünkü şey kalkanı hemen ölmesin. Kalkanımız. Bazen sadece çekmek için değil, canı için de yapabilirsiniz. Of, nasıl tek vuruş ya Allah. Bu güzel deste. Bu güzel. Bir balon bırakacağım. Ben de balon bırakayım. Onu alırken ben bunlar falan. Şu yavru ejder öldü. Hayır ya. Ben öldü ya öldü. Oo, bat. Kötü oldu. Şuradan bir atalım. Hayır ya orada ben Valkyrie aldım ya. Yürü git ya. Yürü. GG'de. What the heck? Hayır. Hayır ana kule açtım ben mal mıyım ya? Ya depremi çok kötü yere attım. İki kuzula. Hadi alacağız. Ya almazsak yani ayıptır. Alamazsak günah. Almak zorunda. Olur mu? At. Oyalasak böyle alırız. Tamam aldık. Mal mı lan orada ne iskelet atıyor? Tamam aldık.
yürü ya ağlama. Tamam. Bunu da bir seviye yaptık. Kutumuz sandığımız da gelsin. 3 oldu güzel. Yine. Yine iyi oldu. Yeni şey. Neydi lan? Boşluk muydu? Boşluk. Tamam. Ama bitmesine az kalmış yani. Yapıp ben bunları 10 seviye yapayım. Bu sefer desteğiyle girmeyeceğim. Şuna girelim bir kere. İnşallah slasher gelir ya. Şövalye. Slasher dedik, slasher geldi. Ah be, PK'yı keşke alsaydım. Tornado. Bu arada benim ilk girdiğim maç bozuktu. Çünkü 2 tane adam benim şeyimi seçti yani. 2 tane şampiyon seçmişti. Ha, Goblin'miş ya. Hadi. Tamam, kendimi bozmak için. Bilerek geriden bırakıyorum. Çünkü şarjlansın. Şarjı vurmak çok iyi. Avcı direkt. Sink. Arkaya doğru atsın. Ya vurma ya. Tamam, biz daha öndeyiz ondan. Bir şuraya goblinler atacağım. Sonra kasırgayla çıkacağım. Hadi ya. Ana kuleyi nasıl açılmadı? Orada ana kule açmak lazımdı. Yalan hadi. Vur. Batarya yok ki. Her saniye elektrik. Zınk. Goblinleri vuramadı enayi. Vurma lan. Goblinler. Hayır. Ya goblinlerimi niye goblin yapıyorsun? Zaten goblinler. Aha, kule açtık, ne güzel. Şifacı vur. Ya oğlum sen ne yapıyorsun ya? Başa gelenkilere bak. Bir de bizimkilere bak ya. Ya yürü git ya. Ağlama. GG. Da GG değil, ez. Olmazsa şurada denemek için aldım, yoksa seni öldürdüm oğlum. Bak, Kara Prens geldi. Bak, bu sefer ben de 2 kere şampiyon.
Şampiyon kahraman seçtim. Bana adamı bir kötü verdim, bir kötü verdim. Bunun öfkeyi ben mi olsaydım, bir Kara Prens gelecekti, ben bir öfke atacaktım. Ama Goblinlere falan karşı iyi oldu biraz. Olur. Goblin Mission. Hayır ya. Daha yeni başladık. Kule al. Ya niye iskeletleri vuruyor? Malız ya. Niye iskeletleri vuruyor? Prensin canıyla koçum canı ayrı oluyor ya, o yüzden bastım. Ben ona koç diyorum. Bowling, bowling. Bowling gerçekten çok güçlü kahraman. Bam. Bam. Ya özelliği olmasa da iyi olur. Güzel de. Özelliği olmasa gene bile olmadı. Ya yetmiyor diye olmadı ya, ben de. Olur falan dedim de. Hadi iyi, güzel attık. Fişekçiyi çok iyi attık. Oğlum mal mısın? Kuleye vuruyor. Cici. Bak hemen o özellik basacak. Özellik basar diye yaptım. Yanına bir Wolverine. Ya Wolverine kötü kahraman derse ya değişik bir insandır. Ya diyenleri anlamıyor. Canı da iyi. Roketi ölecek adam bir ölür belki de. Yani mesela çarpma falan ölecek kadar da kötü değil. Ben orada niye özellik basıyorum? Bowling, bowling. Bowling orada. Ne, benim kulemi mi almış? La ben görmedim kulemi aldığını. Ya ben kulemi aldığını görmedim. Sadece sağ tarafa odaklandım, aldığını görmedim. Ya nasıl ya? Hiçbir halt atmadı ki. Prense mi alsaydım ya? Çok iyi almadım ama karşıda çok iyi vermedim. Ha Pekka. Güzel. Şövalye çok iyi değil. Pekka artı bir tane attım. Oğlum biter ki bu. Çok kötü yapmış. Ya deli gibi karsızlıkta şu an, biliyorsun değil mi? Ya ben çok iyi şeyler yapabiliyorum yani. Bir baksak. Sadece mesela gidip şövalye artı Pekka bassam ya da böyle cehennemeydir falan bassam ne yapacağım? Gel bakayım. Hadi özelliğim bit. Özelliği de bitmiyor ya. Yes, son saniye. Ama hasar almadım, bir şey olmaz. Sen yani çok büyük bir hasar almadın.
Bak gelsin bir tane şey ya. Bakayım. Aha geliyor. Bak şu gelsin bir. Ben peki. Bak ben gideceğim şimdi. Böyle ya. Zınk. Artık Pekka vuramazsınız. 16 seviye Pekka kulede. 16 seviye Pekka kuleyi buldu. Ya hayır ya. Tamam bir şey olmaz oğlum ya. Hiç umurumda değil. Bunu nasıl yaptık taktik? Şimdi Camla Mejderi ile birlikte yapacağım aynı taktiği. Şurayı bir yoldurum. Ya oğlum. Hadi ama ya. Camla Mejderi. Hadi çektik. Tamam ne güzel. Hadi 5 pancakes. Galiba. Cici oğlum 3 taç çekiyordum ya. Ağlama. Yanlışlıkla ikili hızlı vur bak. Hadi bakayım. Bu neyden? Ha, bu. Ve şunları anlamadım ya. Ha, altlarına ödül veriyor. Ha. Bunlar yandaki şeylere göre. Altı tane şey var. Altıncı bu. 3 tane bulmuşuz. 0, 0, 2 var. 4 varmış. Beklesin mi? 3 var. 3 var. 0, 0, 2, 4. Tamam bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.